Республика ҫыннисем вара Ҫӗнӗ ҫултан мӗн кӗтеҫҫӗ, ҫывӑх ҫыннисене мӗн сунаҫҫӗ? Ҫак ыйтусене уҫӑмлатас тӗллевпе эпир Шупашкар урамӗсенче ыйтӑм ирттертӗмӗр. Паллах, кашниех Ҫӗнӗ ҫул ыррипе лайӑххине ҫеҫ илсе килессе шанать. 2024 ҫулта эп самый главный пурин те сывлӑх пултӑр. Пур ҫынна та пӗтӗм тӗнчепе только сывлӑх сунатӑп. Сывлӑх пулсан укҫи те пулать, ӗҫне те ӗҫлен, сӗре лайӑх пурӑнма пулать. Халь пирӗн мӗнле каламалла, Российӑра пурте пур. Мӗн илсе ҫиес тен, мӗн илсе тӑхӑнас тен, пурте пур. Сывлӑхпа пурӑнмалла пултӑр. Пӗтӗм тӑвансем, ачасем, мӑнуксем, ман уже правнуксем пур. Пурте сывлӑхпа пулччӑр. Ывӑл хӑйӗн мӑшӑрне тӗл пултӑр, малалла унпа пурӑнмалла ӗмӗрлӗхе, чтобы был. Сывлӑх, ырлӑх, ӑнӑҫу, вӑй-хал. Праздниксем чаще пулччӑр, чтобы кашни ҫемьере савӑнӑҫ пултӑр, кулянмалли ан пултӑр, укҫи ҫиттӗр, кама мӗн чуль кирлӗ. Пурне те сывлӑх, юрату, килӗшӳ, савӑнӑҫ. Пурин те лайӑх пултӑр веҫех. Аннене сывлӑх сунатӑп. Ӗмӗтленни пурнӑҫлантӑр. Мӗн кӗтетӗп-ши эпӗ? Тӑвансем, внуксем пурте сывӑ пулччӑр. Сывлӑх анчах, урӑх мӗн кӗтес ман? Сывлӑх ӗнтӗ. Пире тек ним те кирлӗ мар, наверное. Сывлӑх самое главное, ачасем ӑшӑ туччӑр.